Já, góðan daginn. Nú ætlum við að halda áfram umfjöllun okkar endurkvæmni, recursion. Og við ætlum að taka hérna dæmi sem að kannski svona hjálpa okkur til þess að hugsa endurkvæmt. Nú, þegar við erum að hanna svona endurkvæmt föll, þá þurfum við ekki að fara í gegnum svona trace eins og við gerðum síðast að sjá hvað kemur út úr þessari runu af endurkvæmum köllum með því að raunvilega debugga það eins og við gerðum. Til dæmis ef að fall skilar gildi þá ættum við að tjekka hvort að sjá til þess að það sé engin óendaleg endurkvæmni. Það að segja að lokum muni koma af grunnþrepinu, base case, stopping case. Við ættum líka að tjekka á því að sérhvert grunnþrep eða stopping case skili réttu gildi. Það að segja að því gildi sem gert ráfyrir að falli skili. Og fyrir þau þrep sem að innihalda þá endurkvæmni, ef að öll endurkvæmum köllin skila réttu gildi þá getum við álæsta sem svo að endalega gildi sé rétt. Og það raunverulega þessi þrjú atriði sem að duga okkur til að tekka hvort að endurkvæmt fall sem við skrifum sé rétt eða ekki. Það sé að fara í gegnum þessi þrjú atriði. Í stað þess að reyna svona debugga að falli okkar treysa hvað kemur út úr þessu eins og við gerum til þeim með falli power síðast, þá dögur okkur að tjekka á þessum þremur atriðum. Nú, talandi power fallið, ef við förum í gegnum þessi þrjú atrið varandi það, þá eru fyrsta lagi, er engin óandalega endurkvæmni í því. Ástæðan er svo að seinna viðfangið, sem veldisvísir, en powerfallið var þannig að vera eitthvað x í veldinu n, þar sem x og n voru parametrarnir. Og það er ljóst að seinna viðfangið er alltaf lækkað einn í almenna þrepinu. Þannig að lokum hlýtur seinna viðfangið að verða 0. Og þegar það gerist, þá kikkar inn grunnþrepið eða stopping case. Þannig að bara með því að skoða komaðan hér, þá er ljóst að það getur engin óendalega endurkvæmni verið í þessu falli okkar. Nú, og þetta var fyrsta atriðið hér. Check that there is no infinite recursion. Anna atriðið er check that each stopping case returns the correct value. Þess að sérhvert grunnþrep skilir réttu gildi. Grunnþrepi er þegar n er saman sem 0, er það ekki? Þegar n er stærri 0 þá erum endurkvæmnaræða að loku mun n verða 0 hér. Við vorum að fara gegnum þá röksandafæslu og þá lendum við þessu grunnþrepi hér sem skilar einum. Og þegar n er 0, þá erum við að reikna raunverulega x í 0 og x í 0 er alltaf 1, þannig að þetta er greinlega rétt. Each stopping case, það er sérhvert grunnþrep, skilar rétt og gildi. Í okkar tilvik erum við bara með eitt grunnþrep. Síðast atriði var það að ganga úr skuggum það að öll endurkvæmum köllin skili rétt og gildi. Ef svo er, þá er lokagildi rétt. Nú, við erum búin að sjá það að ef n er stærri en 0, já, hér stendur undir n er stærri en 1, þannig að það var n er stærri en 0, þá er endurkvæmni notuð, þannig að x í veldinu n minus 1, eða power af x kom n minus 1, skilar x í veldinu n minus 1, þannig að power af x, n hlýtur að skila x í veldinu n-1 sinnum n
sem sama sem x I enda. Þannig að ef við erum að gera, takk eftir það sem við erum að gera ráð fyrir hér, við erum að gera ráð fyrir því að, power af x, n mínus fyrsta skili, skili x í veldun n mínus 1. Það sé að við erum að gera ráð fyrir því að, þetta endur koma kall skili réttu gildi. Og ef svo ef að þessi hluti hér, power af x, n mínus 1, skila réttu gildi, þá munum við margfalda það með x og fá þá x í veldinu n. Já, hér sé ég nú í glærunum eru villa að, hérna hlýtur að þurfa að standa x. Skulum beita þessu líka hérna í 0. Þannig að þetta svona eins og sko röksandafæslan hér eins og maður notar í þrepasönnum. Við gerum ráð fyrir því að, fyrir tiltekið n sem hérna tiltekið k sem minni en n þá gildi þessi, þetta fall okkar þessi að það skila réttu gildi og ef svo þá sýnum við fram á það að fyrir k saman sem n þá virki falli rétt ef við gerum ráð fyrir því að power of x, n minus 1 reiknir raunverulega x í veldun n minus 1 þá erum við búin að sýna fram á það að þegar við markvöldum með x eftir á þá fáum við x í enda sem akkurat það sem við viljum það ekki að því að power fallið okkar á að reikna x í veldun n Nú, og þannig að þetta þessi þrjú tilvik sem gott að tjekka á þegar maður að, hanna endurkvæm föll. Og raunlega gildir það nákvæmlega sama þegar maður að aðtá hvort að tiltekið endurkvæmt fall sér í ett þegar maður að ræða void fall. Við tjekkum á því að það sé engin óendanleg endurkvæmni. Við tjekkum á því hvort að sérskur grunnþrep virkir í ett. Og fyrir sérskvert endurkvæmt kall ef við gerum ráð fyrir því að, endurkvæmi köllin framkvæmi það sem þau gera á réttan máta að þá muni heildar endurkvæmnin virka rétt líka þannig við förum við raunverulega gegnum sama sömu hugsunina í endurkvæmi föllum sem skila ekki gildum þannig sem eru void föll Nú, það sem við ætlum að gera núna að skoða hérna svona case study sem binary search, tvíundarleit. Og hvað tvíundarleit? Já, tvíundarleit getur til dæmis verið notað til að, leita í, röðu fylki að einhverju tilteknu staki eða hvort að, fylki innihaldi eitthvað tilteki gildi. Og við ætlum að gera ráð fyrir að fylkisvísarnir séu 0 upp í einhver final index, munið að fylkin byrja í 0. Og við vitum það að þetta fylki raðað, þannig að við vitum að af 0 minnið að saman sem af einum, sem minnið að saman sem af tveimur og svo framvegis, og stærsta stakið geymt í, að final index. Og ef að stakið sem við erum leitað í listanum, ef það í listanum, þá viljum við að vita nákvæmlega hvar það í listanum, þar sem við viljum skila tilbaka vísinum, fylkisvísinum á, stakið. Nú, við ætlum að búa til fall sem nota tvær callback reference breytur til þess að skila útkomunu úr leitin okkar. Sá fyrsti fyrsta breytan, við ætlum að kalla hana found og hún verður að tæginu bool og ef að gildi sem erum leitað finnst, þá verður found sem true en, og jafnframt ef, að gildi finnst þá verður að setni parametrin sem heitir location hann mun geyma þá vísin á, gildið sem hvar í fylkinu þetta tiltekna stak geymt við ætlum líka að vera með call by value parameter
sem notað til þess að senda eða taka við því gildi sem við ætlum að leita að og við ætlum að kalla þennan parameter key. Þannig að við erum með eitt sem heitir found, annars sem heitir með location, þeir eru báðir call by reference og svo erum við með key sem call by value. Og ef við kíkjum núna hérna pre- og post-conditions fyrir þetta fall, þá getum við sagt, já, forskilirðið það að A af 0 upp í A final index er raðað í hækkandi röð. Þannig að lægsta stakki í A af 0 og hæsta stakki í A af final index. Eftir skilirðið það ef að líkillinn sem við erum að leita að eða gildi sem við erum að leita að ekki í fylkinu, það að segja frá A og 0 upp í A final index, þá setjum við found saman sem false, annars found saman sem true. Nú, hvernig myndi þá algoritminn okkar líta út fyrir þetta vandamál, það að segja leita að staki í fylki. Atvegðu það að við reyndar höfum skoðað svona leit að staki í fylki. Við gerum það í námskeiðinu forritun. Það sem við gerum það að við skrifum bara einfalta lykju, forlykju, sem rúlaði sér í gegnum fylkið og leitaði sem með svo kallar runuleit, stak fyrir stak. Hér erum við að útbúa algrím eða skoða algrím sem að er mun skilverkara og heitir semst tvíundarleitin. Og það sem við ætlum að gera hér það. Við ætlum að skoða á staki sem í miðju á fylkinu. Ef að staki sem við erum að leita að akkurat í miðjunu, nú þá erum við búin að finna það og við erum búin. Ef að stakið sem við erum að leita að, ef að staki sem í miðjunni stærra heldur en staki sem við erum að leita að, þá vitum við að við þurfum að leita í fyrri helmingnum á fylkinu. Vegna þess að munið að fylkið raðað. Þannig að stakið sem í miðjunni stærra heldur en staki sem við erum að leita að, þá vitum við að það ekki í seinni helmingnum, heldur þurfum við að leita í fyrri helmingnum. Á hinn bóginn ef að stakið sem í miðjunni minna heldur en staki sem við erum að leita að, Nú þá vitum við að stakið ekki í fyrir helminum og við þurfum að leita í seinni helminum. Og takið þá eftir hversu þessu mun á runuleit sem að rúla sig í gegnum hvert einasta stak í fylkinu þanga til að stakið finnst eða þanga til að koma út að enda. Versus þessi hugsun hér að byrja í miðjunni og bera saman stakið sem við erum leitað og miðju stakið og leita síðan annarkvort í fyrri helminum eða seinni helminum. Og ef við búum okkur til svona einhvers konar sauðakóða, sudokót fyrir þetta algrím, þá getum við sagt að við erum hérna með fontbreytu sem við setjum sem false, svona í upphafi. Við erum með eitthvað mitt hér sem svona nokkurt veginn miðjupunkturinn á milli 0 og final index og þá getum við sagt ef líkillinn eða gildi sem við erum leita sama sem A af mitt sem þessi A af mitt gefur okkur miðjustakið Nú þá found saman sem trú þannig að segja þá erum við búin og location sem við ætlum að líka halda utanum hvar fundum við stakið það verður jú saman sem mitt Annars ef að líkillinn minni en A af mitt Nú þá vitum við að við þurfum að leita í fyrir helminum, þar að segja, leita frá A af 0 upp í A af mitt mínus 1. Ef að lykillinn stærri heldur en A af mitt, þá þurfum við að leita í seinni helminum A af mitt plus 1 upp í A af final index. Þannig að þetta svona fyrsti vísunin af algrími að því sem við þurfum að gera. En það sem við tökum þá eftir núna það að þar sem við erum að leita í minni lista í báðum þessum tilvikum hér eða minna fylki,
þá erum við raunverulega með minna vandamál af upprunalega vandamálinu. Og munið að þetta það sem að við tölum áður að væri ymmitt grunnurinn að því að leysa vandamál með endurkvæmni frónröndun. Það segja þegar við getum smækkað vandamálið og verið með höndunum bara smækkaða útgáfa af upprunalega vandamálinu. Og þá eðlilegt að nota endurkvæmni til að leysa vandamálið. Þannig að þessi tilviki ætlum við að gera það. En við þurfum aðeins að svona að fínstilla þessi endurkvæmni köll okkar. Sko, við erum að fara að leita í svona einhverjum hlut bilum af fylkinu. Það annars vegar frá í þessu dæmi okkar hér frá A0 upp í A mid minus 1 eða frá A mid plus 1 upp í A final index. Þetta svona hlutbil getum við sagt í fylkinu. Og að því við verum að gera það, þá þurfum við að senda raunverulega svona auka parametir til þess að spesifikera nákvæmlega hvaða bil er það sem við ætlum að leita að. Þannig við ætlum að bæta við parametrum sem heita first og last til þess að halda sem að gefa sem sagt í kynna hver eru fyrsti og síðasti vísirinn í þessu bili sem við ætlum að leita í. Og þannig að fyrsta svona endurforritunin á þessu er þessi hér, við segjum ég foundið saman sem false eins og áður mitt er þessi miðpunktur á milli first og last núna sem first og last er þá svona eitthvað sem kemur hér inn í þetta fall okkar og ef að líkillin er sama sem að mitt jú þá erum búin að finna þetta og location verður mitt, found verður true annars ef að líkillin minnin að mitt þá leitum við í a first upp í a mitt mínus 1 annars ef að líkillin er starri en a mitt þá leitum við í a mitt plus 1 upp í a last Þannig eina sem við erum búin að gera hér, við erum búin að bæta við parametrar sem heita first og last og í stað þess að vera hér með af nulli upp í a final index þá erum við með a first og a last. Í upphafi er náttúrulega first 0 og last er final index. En þegar við förum síðan að kalla á þetta endurkvæmt þá munum við smám saman vera að breyta þessum first og last breytum. Að gildum á þeim. Nú, eins og alltaf þegar maður er að hanna endurkvæm föll, þá þarf maður að passa sig á því að algoritminn endi. Og við erum búin að sjá það, ef að líkillinn finnst í fylkinu, þá mun ekkert endurkvæmt kallega sér stað og fallið okkar endar. Það er hér, ef að líkillinn finnst í A mitt, þá er found saman sem true, location saman sem mitt og við köllum ekki endurkvæmt aftur og erum búin. En spurningin er ef að líkillinn finnst ekki. Sko, það er ljóst að í sérhverju endurkvæmi kalli annarkvort mun þá gildið á first stækka, að hækka eða gildið á last minka. Við munum alltaf vera að færa til þessa first og last breytur eftir hvort við þurfum að leita vinstra megin við mitt svæðið, við miðju stækkið eða hægra megin. Þannig að ef að först verður einhver tíma starra heldur en last, þá vitum við að það er ekkert fleiri vísa til þess að tekka á og líkillin er ekki í fylkinu. Þannig að heildar eða loka útgáfun okkar af þessu lítur einhvern veginn svona út. Við erum með einhvern array eða fylki af einhverju tiltekinni stærð, hérna int a af einhverju stærð. Við ætlum að leita í a first upp í a af last og forskilir er eins og áður að
A first minnið það saman sem A first plus 1 sem minnið það saman sem A first plus 2 og svo framvegis og A last stærsta stakið og grunnþrep eitt af grunnþrepunum með það ef að first stærri en last nú þá augljóslega bara found saman sem false ef við erum að leita í einhverju það sem að sko first breytan hefur hærra gildi eftir en last breytan þá vitum við að við erum búin það er engir vísa til að leita í sko bilið sem við erum að leita í er ekki neitt við erum búin að hérna krossa má ég að segja först og last först er orðið stærra heldur en last annars er allt í fína þá munum við eins og áður finna miðpunktinn á milli först og last og ef að lykillinn er akkurat í miðpunktinum nú þá erum við búin að, þá finnum við þá setjum við found saman sem true location verður mitt það location muniði segja til hvar stakið og síðan koma endurkvæmur köllin ef að key er sem minnin a mitt þá leitum við a först upp í a mitt mínus einum takk eftir því að mínus eitt við trúum eitt frá vegna þess að við vitum að það er ekki a mitt þá förum við einu styttra á hitt endurkvæmur kalli er ef að key er starri en a mitt þá leitum við í a mitt plus einum upp í a last þannig að hérna í þessu tilviki erum við að leita hægra meginu við miðjustakið Í fyrra tilvikinu eru að leita vinstra megin við miðjustakið. Og hérna getum við skoða dæmi um virknina. Ímyndum okkur til dæmis að þetta sé fylgið okkar. Við erum með 15 í fyrsta stakinu 20 í öðru stakinu svo framvegis upp í 90 í níunda stakinu og takk eftir að þetta er sem sagt raða fylki hérna 15, 20, 35, 40, 50, 7, 63, 75, 80, 85 og 90 og þegar við köllum á fallið okkar search í fyrsta sinn þá náttúrulega first sem þá svona vísirinn á hvar á að byrja að leita það þá 0, við ætlum að byrja að leita í 0 stakinu og last þá 9 og því það síðasta stakki sem við ætlum að leita í og í þessu tilviki ætlum við að leita að stakkinu 63 það sést hér það stakki 63 sem hér key nú þá segir algoritmann okkur það já, í fyrsta lagi sko first ekki stærri en last þegar við gerum þetta í fyrsta sinn Og þá munum við rekna út hver miðpunkturinn og við ætlum að rekna hann einfaldlega þannig að við leggjum saman först og last og deilum með tveimur. Og hérna, þetta er heiltölding deiling. Þannig þessu tilviki erum við að fá hérna 0 plus 9 sem 9 deilt með tveimur. Það gefur okkur 4 í heiltöldingu. Þannig að svona approximate miðstak er A4 sem 57. Og þegar við berum saman það stak eða lykilinn okkar sem 63 við 57, þá 63 stærri 57 og þá vitum við að ef að stakið annað borð finnst, þá það í seinni helmingnum af fylkinu. Þá það í sem sagt, hægra megin við miðstakið. Og það sem þá gerast næst að við munum breyta first í mitt, mitt plus 1 sem verður þá fimmta stakið, först verður 5 en last breytist ekki og næst munum við leita þá í því hlutbili sem A5 upp í A9 og þá munum við kalla endurkvæmta á fallið okkar endurreikna mitt verður þá 5 plus 9 delt með 2 það 14 delt með 2 eða 7 og þá miðjustakið hér A7 sem 80 Nú þegar við berum saman 63 sem við erum að leita að, sem hérna key við 80, þá 63 minna heldur en 80, þannig að við vitum að leita í því bili sem vinstra megin við miðjustakið. Og þá helst först óbreytt, en last verður mid plus 1, sem mid minus 1 fyrir ekki við, sem 6.
Þannig við erum að leita hérna frá first upp í last sem bara á bilinu 5-6. Nú aftur reiknum við mitt sem 5 plus 6 deilt með 2, það eru hvað 11 deilt með 2 eða 5 og það svo vill svo til að A af 5 geymir einmitt staki sem við erum að leita að. Það að segja A af 5 63 og þá setjum við found saman sem true og location saman sem mitt. Þannig að þetta sýnur okkur svona hvernig algoritminn virkar. Og þá bara spurningin hvernig skrifum við hann. Já, við ætlum sérst að vera með fallið search og skilin fyrir eða function headerin lítur svona út að við tökum inn integer fylki hérna A, það constant takið eftir, það við ætlum ekki að breyta þessu fylki. Við tökum inn first og last sem að segja okkur til eða sem afmarkar bilið sem við ætlum að leita í fylkinu. Við tökum inn key sem gildi sem við ætlum að leita að og við tökum inn tvær call by value breytur, annars vegar found sem boolean breyta sem segir til hvort þetta finnst eða ekki og síðan location sem við munum þá setja ef að gildi finnst. Og við precondition enn og aftur það að þetta sé raðað. Og svo eftir skilinni þannig að sem við erum búin að fara yfir áður. Þannig að við skulum kíkja á hér útfærsluna. Hérna erum við með constant array size saman sem 10. Við ætlum bara að gera ráð fyrir við séum með 10 stök hérna í þessu fylki okkar. Mainfallið hérna lýsir þá yfir fylki af þessari array size stærð hérna sem þá í okkar tilviki 10 af 10 og final indexin uppælega array size minus 1 þannig að hann verður hvað, hann verður þá hér 9 hérna. Nú síðan öðlauslega þurfum við hér hluta hérna þurfum við einhvern kóða sem að fyllir inn í arrayin og hérna segir því exact details are irrelevant to this example en við skulum reynda að skoða það á eftir en síðan kemur hér bara enter number to be located og það lesi hér af indexstrengnum, það key svo kallum við search með fylkinu A, við byrjum í 0 það okkar fyrsta gildi fyrir first við ætlum að leita frá 0 upp í final index við ætlum að leita þessu key sem við lesið inn og við ætlum að skila tilbaka found og location þannig eftir þetta search fall þá getum við sagt if found þá bara, ja, key, skrifum út key, is in index location, location. Þannig að ef að found er true, þá sé search fallið að setja vísin, eða setja þennan location, gildið á þessari beitu location. Annars veitum við bara að þessi tiltekna gildi ekki í fylkinu. Nú, hvernig lítur þá search fallið okkar út? Já, við vorum eiginlega komin með þá nokkurt veginn. Við erum með þessi, þetta grunnþrep, ef að að fyrsta grunnþrepið, ef að first er stærri last þá vitum við að það er tilgangslöst að leita found er saman sem false annars reiknum við út miðjupunkt sem first plus last deilt með 2, sérst heiltöludeiling ef að líkillinn er saman sem a mitt þá erum búin að finna hann og þá setjum við location saman sem mitt og erum búin annars ef að líkillinn er minna en a mitt þá vitum við að það við erum að leita vinstra meginu við af mitt og þurfum þá engungu að breyta last gildinu. Það sendum inn nýtt last gildi. Allt annað er óbreytt. Hins vegar ef að key er stærri en af mitt, þá vitum við það að við þurfum að leita hæra meginu við miðju gildið og þá breytum við bara först gildinu, hækkum það af mitt. Og takið eftir í báðum tilvikum erum að leysa nákvæmlega sama vandamál við erum bara að það sé smækkað útgáfu af vandamálinu og það ljóst að við erum að minnka vandamálinu vegna þess að við erum að minnka svæði sem við erum að leita í sérhvert sinn Nú, við skulum þá kíkja á þetta og þetta display 14.6 í bókinni sem að við vorum að fara yfir og þar stóði einmitt this portion of the program contains some code to fill and sort the array
exact details are relevant to this example. Þessi kóði reyndar í display sem heitir 712 og þar það display sem að var notað til þess að fylla inn eða það forrit var notað til þess að fylla inn í fylki og sortar það svo með því að nota selection sort þannig að þið getur skoða þann kóða í bókinni og ég mun reyndar gera þetta aðgengilegt líka á vefsíðu námskeiðsins en sá kóði sem sagt sér að lesa inn í fylki og sortera það sem ég gerði síðan var það að ég tók þetta display 14.6 og bætti inn kóðanum úr 712 þar inn til að fá heildarforrit hérna sem heitir binary search og við skulum kannski aðeins kíkja á það Þannig að það sem við erum þá með hér að við erum með fall sem heitir fillari sem sérum að fylla inn í fylkið okkar aftur ég þetta með const int array size 10 sem bara maximum stærðin og það fall skila síðan tilbaka hérna breytir sem heitir number used eða gildi sem heitir number used sem raunverulega hversu stórt svæði í þessu fylki mun ég nota til dæmis ef notandi slæðin bara 5 tölur þá verður number used 5 þó svo array size sé 10 svo erum við sort fall sem sérum að sortera og það gerir það með selection sort við ætlum ekki að fara yfir það nú, hér það bara eins og í raunvalin svo svartu kassi fyrir okkur núna í augnarbeikinu að þetta bara fall sem sérum að sortera það fall nota síðan annað fall sem heitir swap value sem að hérna, skiptir á gildum og líka notar annað fall sem heitir indest og smallest þannig að það verður svo sem gott fyrir ykkur að rifja aðeins upp hvernig þetta selection sort virkar en síðan það search fallið okkar hér sem að sér að leita nú hvernig lítur það aðalforritið okkar út jú það byrjar á því að fylla fylkið fylla rey, notandinn beðinum að slá inn þar tölur sortera síðan það fylki með því að nota ég mitt hérna number used sem að kemur hérðan þannig að eins og ég sagði áður að notandi slær kannski ekki alveg inn 10 tölur þá verður number used er hald inniheldur upplýsingar hversu marga tölur voru slegnar inn og síðan skrifar þetta út hérna in sorted order the numbers are skrifar bara út fylkið og síðan kemur kóðin sem að það sem notandinn beðan að slá inn enter number to be located ég setti það inn í hérna dúu vællykju þannig að ég geti haldið áfram að testa þetta search fall þanga til að slegininn negatíf tala þar að segja while key er stærri saman sem 0 þá heldum við áfram í þessari vællykju og ef að líkillinni mitt er stærri saman sem 0 þá gerum við þetta search og skrifum þá út niðurstöðuna annarkvort fannst það eða fannst ekki og skila 0 og síðan eru bara föllin okkar hérna search fallið hér sem við erum búin að fara yfir þessi endurkvæma útgáfa fillari fallið hér það er fallið úr display 712 og sort fallið og swap og index og smallest þetta allt kemur úr 712 þannig ég búin að spasla saman display 14.6 og 712 í heildar forrit sem heitir hérna binary search og það er kannski það sem að við ættum að prófa og tölurnar sem að ég ætla að nota eru akkurat tölurnar hér já þannig að skrifa þessar tölur hérna hjá mér þetta 15, 20, 35, 41, 57, 63, 75, 80, 85 og 90 þannig að nú ætla ég að þýða þetta forrit
Þýðingin gekk og keyri. This program sorts numbers from lowest to highest, enter up to 10 non-negative whole numbers, mark the end of the list with the negative number. Þessi texti kemur úr þessu display 712 og það sem ég ætla að gera núna, ég ætla bara að slá þetta inn í öfuru röð með við það sem að hvernig fylkið er raða. Þannig að þetta var 90, 85, 80, 75, 63, 57, 41, 35, 20 og 15 og svo var það mínus 1 til þess að enda listan. Þá kemur við in sorted order, the numbers are 15, 20, 35, jú, þetta allt í lagi, þannig að sort falli virkar. Og þessi virkni sagt, það sem kom úr 712, það að sko lesa inn stök úr inn í fylki og raða þeim með þessum selection sort algoritma. Núna, þegar kemur hérna enter number to be located, þá erum við að fara að skoða virknina eða keyra akkurat display 14.6. Það að segja að þetta endurkvæma search for it. Og við ætlum að leita að hvað 63 var það. 63 is in index location 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Það passar. Skulum prófa aftur. Leita 35. 35 is in index location 2. Það passar. Leita 80. 80 is in index location 7. Þetta passar. Ef við leita einhverju sem ekki í fylkinu eins og talan 16. 16 is not in the array. Þannig að allt hérna virðist verið fína og til þess að hætta geti sagt mínus 1 var það ekki fyrir negatífa tölu, þá ég búin. Þannig að þetta greinlega virkar þetta fall okkar og þið ættu endilega að hérna, fara í gegnum þennan kóða rifið aðeins upp þetta selection sort, hvernig það virkaði og síðan að fullvissu um að þið skilji nákvæmlega hvernig þetta search fall virkar þessi endurkvæma hugsun í search það að skipta vandamálunir upp í minnu útgáfur og leita bara í annarkvort vinstra megin við miðjustakið eða hægra megin við miðjustakið og beita þeirri hugsun endurkvæmt aftur og aftur þanga til að lokum við erum komið með miðjustakið eða það sem við erum að leita er þá akkurat í miðjustakinu eða þá að först er búin að krossa við last, þar sem först orðið stærri en last og þá vitum við að stakið finnst ekki í fylkinu. Nú, ef við svona til þess að klára þetta, þá hérna til þess að fara í gegnum þessa punkt okkar sem við nefndum hann í upphafi, að athuga hvort að þetta fall okkar raunverulega virkar rétt, þá er það fyrsti punkturinn sá að það sé engin óendalega endurkvæmi. Já, sko, í sérhverju endurkvæmi kalli, þá er að gildi á first er annarkvort hækkað eða gildi á last er lækkað. Þannig að lokum, ef það er ekkit annað sem stoppar endurkvæmina, þá hlýtur först að verða last og þar með mun grunnþrepi kikka inn. Þannig að það er engin óendalega endurkvæmi í þessu. Sérhvert grunnskilirði framkvæmir rétta aksjón. Já, ef að först er stærri en last, þá er engin element, engin stök á milli af först og af last, þannig að það sem við leita er auðvitað ekki í því bíli. Og þá hlýtur að vera rétt að setja einmitt found saman sem false. Þannig að fyrsta grunnþrepið er rétt. Seinna grunnþrepið var það ef að lykillinn okkar er sama sem af mitt. Þá mun algrímið, þá er rétt í algrímiðu að setja einmitt found saman sem trúa, þannig að þá erum búin að finna stakkið og location verður þá sett saman sem mitt. Þannig að það eru greinilega eru bæði stoppskilinni hérna rétt. Nú, fyrir þessi
þrep sem almennu þrepin sem innihalda endurkvæmni ef að öll þessi köll framkama réttu aðgerðarnar þá er heildar þrepi rétt. Já, það eiginlega augljóst líka vegna þess að við vitum að fylkið er sorterað. Ef að lykillinn er minnin að mitt, þá er lykillinn, eða þetta stakksjónum leitað, þá hlýtur að vera í vinstra megin. Það að segja A af first upp í A mitt mínus 1. Ef það er á hann að borð í fylkinu. Við þurfum ekkert að leita að neinstar annar staðar. Þannig að endurkama kalli hlýtur að vera rétt. Ef að lykillinn er stærri en A mitt, nú þá er lykillinn, ef hann annar borð finnst, í hægri hliðinni, þar að segja A mitt pluss 1 upp í A last. Og við þurfum ekki að leita annars þar. Þannig að þetta endurkama kalli líka rétt. Nú, það er eitt sem mjög mikilvægt átt að sjá að það skilvirknin í þessum algoritma. Þetta binary search, þessi tvíunduleit, er alveg sérstaklega skilvirk í samanburði við algoritma sem við nefndum áðan, það sé að runuleitar algoritma sem að bara tjekkar á sérhverju staki, rúla sig í gegnum fylkið. Þetta binary search, þannig að eyðir það bil helminum af stökunum á milli A og först og aflæst í sérhverju tilviki, í sérhverju kalli í hérna, endurkama kallinu. Þannig að til dæmis fyrir fylki af 100 stökum, þá mun þessi binary, þessi tvíunduleit, aldrei bera saman meira en 7 stök við lykilinn sjálfan. Til að sjá það, þá, já, ímyndum okkur til dæmis bara, ímyndum okkur það að við séum með 100 sérsagt staka fylki. Það þýðir það að mitt verður að 50. Mitt verður að 50 uppalega. Þannig að það er miðjustakið. Nú ef að og gerum núna bara ráð fyrir því að lykillinn sem við erum að leita eða stakið sem við erum að leita sé alltaf í vinstri helmingnum. Það þýðir það að næst munum við leita í A af 25. Það er að segja, við erum að leita í hérna, þegar miðstakir er A af 50, þá munum við leita í 0 upp í 50 næst og það því það að miðjustakir er í 25. Og aftur gerir ráð fyrir að þetta sé vinstri helmingnum. Þá munum við leita frá 1 upp í 25. Þá verður miðjustakið, hvað, cirka 12. Þá munum við leita frá 1 upp í 12 og gerir ráð fyrir að þetta sé vinstra megin og þá munum við leita frá 1 upp í 6 eða 0 upp í 6. Ég sagði vist 1, það er 0 upp í 6. Og síðan verða vinstra megin og þá verða 0 upp í 3. Og síðan verður það einn og ef að svo vil til að við erum einmitt að leita, að stakki sem við erum leita er reyndar í fyrsta hólfinu í fylkinu, þá mun mitt verða 0 á lokum og þá erum við komin með 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 samanburði og það er einmitt það sem að hér stendur for an array of 100 items the binary search never compares more than 7 elements to the key og en þegar við erum með serial þegar við erum með hérna svona runuleit þá muna meðaltali vera 50 samanburðir
og gæti þessna verið 100. Ef að staki sem við erum að leita í endanum, hægri endanum á fylkinu, þá munum við þurfa að renna í gegnum 100 stök áður við finnum það. En fyrir bænari leit, þá erum við mesta lagi með 7 samanburði. Þannig að þá sjáum við hversu mikið hraðvirkari þessi útgáfa bænari útgáfan. Nú, það síðan, eins og við talað allt sem við getum framkvæmt með endurkvæmni getum við framkvæmt líka með iterative reversion, version sem beitir, sem nota lykki. Og í flestum tilvikum það hraðvirkara. Og þessi algoritmi hér, sem við ætlum að skoða hérna 14.8, hann var eiginlega skrifaður með því að líka eftir endurkvæmi fallinu. Þannig að það segir okkur það að meiri segja ef við ætlum að skrifa sko iterativt fall, þá getur verið sko, þá getur það hjálpa manni að byrja með endurkvæmi lausnina og nota hana síðan til að breyta eða mappin yfir í lykkjuversjón. Þannig að hér til dæmis search fall sem að er ekki endurkvæmt. Það hvergi kallað aftur á search hér en það kemur inn hérna low end og high end og key og found og location eru kolpa references áður. Við erum í hérna local beta sem heita first og last sem að verður hérna low end og high end og svo erum bara með while lykkju hérna. Á meðan að first er minnið saman sem last og not found, þar sem við erum ekki fundið gildið okkar, þá segjum við mittið saman sem first plus last, deilt með tveimur. Nú ef að key er saman sem aða mitt, þá erum við búin að finna stakið okkar, found verður trú og þá mun þetta hérna not found verða false sem því það væl ekki hann hættir. Annars, ef að lykillinn er í vinstri helmingnum, þá bara lækku við last hérna. Nú ef að lykillinn er greinlega hægra megin, þá hækku við först og förum aftur upp í vælíkjuna hér. Þannig að þessi hérna, iterativa version, haga sér nákvæmlega eins, hún mun skila nákvæmlega sama gildi, eins og endurkvæmalausnin. Endurkvæmalausnin er eiginlega notuð, svo hugsun sem var í endurkvæmalausnin er notuð til þess að forrita þessa iterativu lausn.